Thaij laib. Tij laug na, ib yam koj pom kuv tso peb yawg Tshuaj Qeej rau hauv YouTube hauv ces koj tias kuv muaj sij hawm kom kuv rov qab mus thaij nws los tshuab, muab rab loj coj los tshuab koj saib yom. Rab loj thaum ub yog koj ua tus yuav rau peb yawg no ces rov qab koj yuav rab no, ces no muab rau kuv tuaj tim no ces kuv ho los ve no ces kuv los kom peb yawg Tshuaj Zaj Qeej thiab muab rab qeej loj thiab koj yuav coj los tshuab rau koj saib. Peb yawg laus laus thiab ces yog tsis kam tshuab lawm tsuas muab tuav koj saib. Ces rab qeej tseem zoo nkauj li qub na, daj rhuv no xwb na. Yog koj puas piav peb los rau hauv no? Koj yeej ntev ntev li, ua cas koj tsis nug moo li os? Tsis nug koj moo li, yog tau txais rab qeej no thiab txais ua nim no qhov no pom ntsej muag no ces koj ua hu xov tooj los rau kuv, nco koj kawg, tau ib xyoos no tsis hnov koj moo li lawm. Ces tub tuaj txog qhov no ces tub wb mas yog ob tug phooj ywg zoo os, ces wb sib nrhiav tau ces wb ua phooj ywg zoo, ces koj nrhiav tau ces koj hais tias kom kuv muab rab qeej, koj rab qeej qub uas koj yuav rau kuv kaw rau koj saib no, kuv thiaj thaij qhov no rau koj saib xwb os. Tham li no xwb, lwm hnub yog koj muaj caij hais tias koj ho hu rov qab los rau kuv no ces wb mam sib tham dua na, qhov no kaw ces tsuas tham li no xwb. Yog koj tshuab puas tau ob peb nyuag npe rau hauv tij laug saib? Tshuab li, tshuab tsis tau li. Tshuab tsis tau li, tsis pab li. Koj tsis laib li no ces tuav thaij no koj saib xwb no na.